Et diak, se le pli gran kado. Se enn pli gran mervey ki Bondie donn mwa pou et o servis. E mo kapav dir, san ezitasion, sa boner la, pa gagn li ar kas. Pou mwa, li ti fasil pou dir wi. Kan Per Mangelove finn dir mwa sa, donn mwa enn mwa pou reflesi. A linstan mem, koumsi se dezir d'aller plus de l'avant et d'être serviteur, koumsi li ti deza la. Deza la. E apre, kan mo'nn al fer bann resers, mo'nn al gete, be ki ete enn diak, mo'nn trouv bann diak dan lopital, mo'nn trouv bann diak dan prizon, mo'nn trouv bann diak lor lari, opre bann dimoun ki pe dormi dan lari. Lerla mo mazinn lakaz la, lakaz la se enn mision, akeyir bann dimoun ki dormi dan lari, bann madam, bann zenn. Alor mo dir, be zordi, Zezi pe apel mwa pou, kouma dir, konsakre mwa, kouma dir, rann sa ofisiel atraver mo batem, ki al proklam sa. Parski avan, mo ti angaz mwa kouma enn travayer sosial, pa ti neseserman ki mo ti proklam sa lafwa la, ki antan ki kretien batize, se mo lafwa ki pous mwa. Alor, le disernman pa telman ti fasil. Bon, biensir, sete enn langazman ki bizin pran avek Ragini, mon epouz, e lezanfan. Me non, pa ti difisil. Me se sirtou dan lapriyer e avek nou lekip dakonpagnman, sa finn vinn, kouma dir, ti enn kontinite dan sa langaz. Mo pou dir bann zenn, ekoute, lir to lavi atraver bann evennman. Dan to lavi, Bondie koz avek twa. E li koz ar twa atraver bann evennman. Li koz avek twa kan to pe marse an semin, to kapav trouv enn dimoun ki pe dormi lor lari. To kapav rankontre enn vev. To kapav rankontre enn dimoun ki pe tal lame, nou dir sa koumsa, avek twa. Alor, li sifi to donn enn regar. Li sifi to get li dan so lizie. E to pou gagn enn sign. Bondie pou koz ar twa atraver so regar. Li sifi to trouv enn zanfan. Enn zanfan ki nou kapav dir li move zanfan. Nou kapav dir li enn zanfan tirbilan. Me li sifi to atrap so lame, to get li. To pou trouve ki Zezi pou dir twa, be, atrap so lame. Atrap so lame. E se koumsa ki to pou kapav, kouma dir, fer sa disernman la, kouma dir, fer enn swa. E to pou trouve ki, peti a peti, ki lazwa to pou resevwar e ki enn lazwa ki lemond pa pou kapav done. Alor, se pou sela ki mo dir bann zenn, pou to diserne osi, to bizin konpran enn fraz dan to lavi, qu'il y a plus de joie de donner que de recevoir. Alor sa fraz la, e le plus grand amour, c'est de donner sa vie. Alor si to kapav konpran, to disernman pou vinn fasil pou to al dan sa direksion. Zezi se enn gran kamarad, se enn frer. Zezi se kikenn ki la prezan dan to lavi, dan to lapriyer, dan to meditasion, e sirtou Matie 25. Zezi dir, si a sak fwa ki to fer sa a bann ki pli tipti dant lemien, se a mwa ki to finn fer sa. Alor, to anvi rankontre Zezi, to anvi konn Zezi, al lopital, al vizit bann dimoun ki pa gagn vizit, al ver sa dimoun ki pe dormi dan lari la, al rankontre li, al koz avek sa tonton la, sa zanfan ki pena mama, pena papa, bann orfelin, ale, to pou rankontre Zezi. E sa, mo sir to pou rankontre li dan so regar, parski Zezi finn pas so lavi lor later, al ver bann dimoun le pli demini, al ver bann dimoun le pli rezete, al ver Marie Madeleine, al ver sa travayer di sex ki toultan ena bann prezize lor zot, sa toksikomann ki toultan ena bann prezize lor zot la. Ale, ekout li, get li, e to pou rankontre Zezi. Dan sa vie dimoun, dan sa vie granmer ki tousel, ki enn zourne li viv tousel, pena personn pou vinn get li. Ale, al ver li, get li, li pou rakont enn ti zistwar, ekout so zistwar, e to pou dekouver Zezi la.